Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat Natal, akadamang do dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tuhatama na mangaramoti jala na madongani hita saluhutna. Adorakso pinasahat hatan itu hatta tu tonga-tongata di pesta parjulu parningotan hari tubun itu hatta Jesuson cumulo mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti, ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta manang jamita di pesta parjulu parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus manang di pesta Natal na parjulu di tanggal 25 Desember 2024. Imahatan itu hatan atar surat di buku Heber bidusada ayat 5 rodi ayat 12 dohot topik ni peraya atai manoba Yesus anak ni debata menyembah Yesus anak Allah. Ujahama di hita sonoma di dok hatan itu hata. Aitu suru-surua dia ma hea di dok anakku doho sadariod doho hutubuhon manang ahudo gabe amana jala ibana gabe anakku alai di nanaing togihonon na muse tu portibion ibana na parjulu tubui disima didok ikon marsinggang tujulo na sudi aka suru-suruan ni debata didok donian taringot tu aka suru-suruan ni ibana mabahen alugu suru-suruan na api na marjibur-jibur do parhaladona. Alai taringot tu anaki di dok, rodi saliling-liling na do habang sami ali debata, tukot hati gorad do tukot harajaun mi. Di haholongi hodo hati goran, jala di hagigi hokodo hajahaton. Alani ido di miakod debata mi, miak halalas ni roh hatuho. Ali debata sumurung asa tuaka dongami. Dungi ho ali Tuhan paujakon tanuon dimulanai jala jadi-jadian ni tangam mudo parlangitani. Magodo akai muse alai toktong domian anggoho. Lahu buruk doi saluhutna songon ulos. Songon sampe-sampe balunonmu isude gabe mubama. Alayang goho laustong doho dang masohot aka taun mi ima hatan itu hatta di hamwa kadamang doho dainang ahado na targobbar di pikirata ganup tabigi hata suru-suruan manang hata malaikat ra dusdo baingat tabiate moluau ganup hubigi hata suru-suruan manang malaikat na targobbar parjulu di pikiran niba ima bahwa suru-suruani boru-boru perempuan. Apakah ibu-ibu manang anak boru na somar hasokotan dope. Jadi na terbayang tu pikiran niba ima nona-nona cantik. Saya dipilih do na ubaga nai. Molo misalnya adong rupani na memerankan suru-suruan saya dipilih dua te aka anak boru na ubaga nai na patuluhon ba na terbayang di pikiran niba ima nona-nona na lemah gemulai letur goting nai dau goting na dang jogal-jogal idu asa dang diperboleh kabe aka opung-opung gabe berperan so suru-suruan mabiar rupani laus ponggol guting nei dipentasi. Napaupaton ima nona-nona na langsing dang na langsung ate. Ayado songoni dipilih na mok-mok ropani tia madok gati. Buasa ninna dang adong gaun na pasti bana. Gabiro inatom madok main fisik ate panition gabe ninna ibana rupani. Paima ninna ibana. Ima na targobbar tu pikirata ganup tabigi hata suru-suruan. Baru na mangihut bajuna long dress, bajuna gajang.
jalan nabotar. Kemudian nona-nona na bersayap. Kan molo tabereng aka suru-suruan ni dipentasi sayarong dohawong na. Molo danga dok sayap na sahira ahama berengo nate. Ulaw na bana parjulo menari-nari dipentasi. Napadua hom marede maniup lotak-lotak songon buperik. Omma aka antara lain natabayak korupani tu suru-suruan. Suku-suku ta tohodo songoni suru-suruan. Songoni do didok di bibeli. Alani molota cross check tu bibeli imana gabe sumber kebenaran, sumber hasitongan dihita. Ternyata kurang pas do songon nataida na salilingon suru-suruan natar surat di bibeli. Jadi molota bereng fakta Alkitab membuktikan na parjulu tang boru-boru. Bawa do suru-suruan. Laki-laki berjenis kelamin maskulin. Jadi haduan molo adong drama Natal bawa maju di bait suru-suruan ate. Asa toho songon na di bibeli. Dungi molo bawa simpel-simpel do sude dak pakai ribet. Alai mulu buru-buru di bahen, olo magabe lalap holan na marmeka panon. Na susudat henes na. Godak si pikiran. Ia na gaun nama, lipstick na dope, ubuk na dope, di rebonding do, manang di bahe songon jamrut katulistiwa. Asing dope, sedo na do takana asing. Pokok na repot ma. Anggo bawa, dak pola songoni repokna simpel-simpel do sude. Jadi boy do tabayakon molo bawa suru-suru di drama Natali seru do rate ala dak kiata ida. Buasa tadok nak kiningan fakta Alkitab madok bawa do suru-suruan dang boru-boru. Molo tajahan no di Daniel 10 ayat 10 tolu pangukapos 12 ayat 7 si Mikael ima sada suru-suruan rupani. Dan gabe si Misel didok manang si Mikaela. Si Gabriel do tersurat di Daniel 8 ayat 10 Lukas sada 10 sia do ayat 20. On gabe si Gabriela do jut taida do si Gelia de. Dak si Gabriel. Napatuluhon tolu suru-suruan narotu bagas ni si Abraham molo tajaha di sada Musa 10 ayat 2 didok do disi tolu halak jongjong di jolona ima molo di hata bata alai molo di hata Indonesia di Alkitab didok sebutan tuanku berarti bawa ate. Napaduahon ulauna manang tugasna dada holan menari-nari dohok marede. Ulau ni suru-suruan ni sesuai dengan fakta Alkitab ima gabe suruan ni debata manang pesuruh Allah. Dus maibana songon sahala kurir rupani na disuruh debata pasahatona berita nasihat tuhatai. Jala ido nasaita payutihu songon natar surat di Lukas 2 ayat 2 sahat tu ayat 10 patih. Jadi ganup pajupa kita di perayaan Natal si songonon saita bigidu rupani. Na patuluhon fakta na mangihut suru-suruan manang malaikat bukanlah Tuhan, manang dus ibana doho debata bukan pula manusia setengah dewa. Malaikat manang suru-suruan natinoppa do ibana dus songon hitaon. Holani tutu di lehod debata tugas khusus tu nasida gabe suruan ni Tuhani pasahata kabarita nauli tu aka hasahatan nabi. Idu asa didok di bagasa turpukon aitu suru-suruan dia mahia didok anakku doho sadarion doho hutubuhon. Manang audo gabe amana jala ibana gabe anakku di ayat 5. Alani dang adong dalan ni jolma marsobatu suru-suruan. Buasa aidak Tuhan ibana jala dang dus ibana doho Yesus. Om manuaing berita na kabige di perayaan Natal na parjuluon. Jadi ikut takas di kita te. Dang Tuhan suru-suruan ni dak panopai natinoppa dus dohot kita. Alani dang adong dalat tamar sobat
tu suruh-suruan. Hamua kadongan di dokter ni perayaan Natal na perjulu odo tu hita manobba Yesus anak ni debata menyembah Yesus anak Allah. Ido tutu hola Yesus do si sobbao. Buasa airo di saliling-liling na doha bangsana jala tukot hati gora do tukot harajonna ibana do panopatano odo isina sudena. Idu asa didok di ayat 10 ho ali Tuhan paujakot tano odi mulanai jala jadi-jadian ni tangam mudo parlangitani. Jala na manok tong do tuhatai. Alayang gona di tanoon na muraburuk do isude jala na olomago. Idu asa didok di ayat 10 sada 12 mago do akai muse maksudna akatano odo na di Portibion alai toktong do mian anggoho lahu buruk doi saluhutna songon ulos. Jadi sa uli-uli ni ulos arung do tikini buruk manang usang ate. Songo sape-sape balunon muisude gabe mubama. Alayang goho laus tong doho dang macohot akataon mi. Jadi ido tuhatai na manok tong rodi saliling ni liling na nakekal alayang go suru-suruan adong do tikini adok tikina dang adong. Di hamua kadamang doho dainang di partikian sinuaingon nabui maragam do si sobbaun di jolma. Jadi sepakat do hita nak keningan holan Tuhan manang hola Jesusido si sobbauta manobba Yesus anak ni debata. Sepakat do hita di si alai tangboy do honot tadi partikian non nabui maragam do si sobbaun ni jolma. Lapatan na takolat Tuhani be di sobba nunga do na adong di Portibion. Molo istilah rupani di do berhala-berhala baru. Molo Apostel Paulus madok di 2 Korin 4 ayat 1 ayat opati ilah zaman ini debatana di Portibion. Akadia mana nidok na berhala-berhala barui manang ilah zaman ini nagabe si sobbaun ni jolma nuaing na perjulu adong do jolma na merdebataho dirina self ikonau anggoswau inna rupana isi hola nibana ma merdebataho dirina adong do na merdebataho kepeng ini moldang marhepeng ibana sehiran na runtuh Portibion dihilala alai molo nunga marhepeng ba soina ma yito horo na idok ni sijat kubusi boido gabe medebu jolma tu dosa alani molo gabe di pardebataho kepeng anggusia dirina dangarong nasala di hepeng iate alai rohani jolmaido boy muba gabe di pardebata hepengi adong do na merdebatahon arta adong do na merdebatahon jabatan dohot aka debata-debata na asing dope ilah-ilah lain manang berhala-berhala baru nabui muncul nuaing gabe si sobbaun ni jolma alani turpuk di perayaan Natal na perjuluon paingotok kita terlebih di zaman na sangat majuon nuaing ikon manat tita nabui muncul waka berhala-berhala baru gabe sesembahan ni jolma alayang gohatan itu hatta madok di bagasan peraya atas sadarion hola Yesus anak ni debata ido si sobbau jala ido natarayahon di pesta Natalo alani turpukon majoho tuhita marhiti perayaan Natal na perjuluon asa hola Yesus anak ni debata ido na patut si sobbau ta dangadong na asing atong selamat Natal madihita saluhutna amin martangiang mahita mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami pasu-pasu homai jala paurat ton tu bagasan rohanami asa di perbuiho katami perbuih na denggan perbuih na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin.